Azul Ḥmed Aberkan. Amek tettiliḍ, ça va? Là, ça va pas. Ah ouais, ça va pas. Acuɣer da? Acu k-yuɣen akka? Aweddi lɛefsa-agi, tixer aweddi, mačči akkagi. Mačči ad xedmeɣ nekk la DRS, mačči ad ttcemmiten. Non, je suis un DRS, tefkam-d, Ḥmed Aberkan, agent DRS, tefkam-d, amek i as-qqaren akkenni, un coup bas, yenǧiḥ ara, ur réussi ara. Amek akka teskiddibem kunwi? Amek akka le MAK, leslaḥ, rebɛa les Kalach, d ixedmen ayen, les attentats sur tout le territoire algérien, lbumbat, wala acḥal lbumbat yellan ɣef ṭṭabla-nni-nwen? Awah, a Dda Ḥedduḥ, a Dda Ḥedduḥ, ad k-stixreɣ, ad k-stixreɣ comme kečč d secrétaire n Ḥmed Aberkan, agent DRS, ad k-stixreɣ a Dda Ḥedduḥ. Mačči akka i ixeddmen medden. Nniɣ-awen, mačči akka i ilaq ad txedmem. Wellah a sidi. Amek i ilaq? Safi diɣ d nekk ara wen-d-ifken la solution. Mačči akka ara tesseɣliḍ le MAK a weddi. Llant leɛfasi. Ay tefka tura lɛefsa, ad tesseɣliḍ le MAK kullec. Tagi akk, les attentats, a sidi, tagi d lekdeb, tagi. Amek akka les attentats? D acu tesɛam akka i Lezzayer i kunwi? Tesɛa les poubelles, neɣ amek? Ḥaca les poubelles i tesɛam, ur tesɛam ara les poubelles n plastique, les ordures i tqeddem deg berra. Ulac même pas la poubelle, ulac même pas ccekar. Ulac asachet. Ah, anda ara tesṭerḍeq akka dinna, leɛnaya-nwen? Wellah a sidi. Wala ara d acu d akk les hôtels-agi tesɛam, a sidi, les usines. Ah. Wala kan lɣaci, am vendredi, am samedi, am dimanche, am lundi, am mardi, leǧwameɛ i yettaččaren. Deg iberdan, ur ttaččarent ara lluzinat. D aya, ur tesɛam ara xedmen attentat deg-s akk, ur ttneḥcameḍ ara. Ẓer, à partir n wass-agi, ẓram, ur xeddmet ara les coups-agi. Nekk ara wen-d-ifken acu ara xedmem. Par exemple, yeshel. Xedmet-d Ferḥat idétourni yiwet teqcict n 15 n sna. Voilà. Ḥeqq Rebbi, telha tagi a Ḥmed Aberkan. Ih, voilà, tagi telha. Twalaḍ ma tebɣa ad tesseɣliḍ le MAK. Mačči ad tettruḥem les attentats, les Kalach, lɣaci akk ẓran d lekdeb. Ferḥat idétourni yiwet teqcict 15 n sna i leɛmer-is. Amek? Mutaḥǧiba. Ḥeqq Rebbi ar tɛeddi keččini da. Awa, wala, ẓer la réunion n wass-agi, ad tt-neḥbes, ha? Amek akka Ferḥat ad idétourni taqcict n 15 n sna mutaḥǧib? Mi thebleḍ, neɣ amek? Amek ay détourni? Ad idétourni taqcict 15 n sna d tarumit. Arǧu a Ḥmed Aberkan, s leɛqel, ma d tarumit, ya ur ma nexdem. Iɣer ad d-tiniḍ mutaḥǧib, ihi. Safi, Ferḥat-agi ad tedduḍ l'islam, ma tewten diɣ ula d les islamistes ilaq ad t-id-wten da. I, quand même, ini-d kan, akka d-tennam ɣef leslaḥ-agi, seknem-d rebɛa ikarṭun, seknem-d kan rebɛa teḥdayin akka timecṭuḥin, fket-as amikru, idétourni-tt Ferḥat, u xlaṣ. Ih, ad tesseɣlim le MAK. Ah, wala, ma telha akk tagi a Ḥmed Aberkan akk. Awa, ad wen-d-fkeɣ tayeḍ. Tayeḍ ay acek-itt akk. Tinna, tagi ad wen-d-fkeɣ akka, d lɛali-tt. Wala, tagi ad wen-d-fkeɣ yiwet, tif-itent akk. Aha kan. Awa, safi, ilaq nekk ad terǧum diɣen. Ad wen-d-fkeɣ yiwen le coup, ma tebɣam ad txedmem i le MAK, iba ad iruy-isi. Ad teglum même s Ḥmed Aberkan. Je vous jure. Ah, ini-aɣ-d, ɣiwel, ɣiwel. Ah, wid d iṣurdiyen. Xelṣet-iyi-d, Dda Ḥedduḥ, txellṣem-t, ur ttxelliṣem ara, neɣ? Awid d iṣurdiyen, ad wen-d-fkeɣ un coup nniḍen. Ad wen-d-mleɣ amek i ilaq ad txedmem. Ih, amek ad txedmem. Voilà. Yeshel. Ddem-d un chèque. Merki-yas DRS, République algérienne démocratique, Mhenni Ferḥat, xdem-as 200 000 euros, fuṭi-t-id. C'est un coup, wagi diɣen. Aḥeqq Rebbi, Ḥmed Aberkan, ad kečč ad tḥerceḍ. Aḥeqq Rebbi, ad nesseɣli le MAK-agi. Et voilà, ur d-ttakeɣ les idées. I wen-ttakeɣ les idées, kunwi ruḥem leslaḥ, ayen, atan déjà, aha nefka-awen deux idées. Ih, neɣ ma ulac, tella yiwet nniḍen diɣen. Aǧa d-uɣaleɣ. Ad d-uɣaleɣ, ih. Ad wen-d-rnuɣ tiḍ, icek-itt. Ma bɣam ad tesseɣlim Ferḥat, weḥd-s, ishel. Ad ṭṭfet tilifu, le montage tessnem ad txedmem. Tebboune s tilifu, Ferḥat s tilifu, atan Ferḥat yettmeslay netta d Tebboune. Dɣa dayen, dɣa ad yeɣli Ferḥat, dayen. Ma yeɣli Ferḥat, yeɣli lMAK. Ur tḥercem ara. Ala ma tḥercem akk. Ih, ya les coups am wigi, llan les coups, ẓriɣ. D acu neḥfeḍ deg wasmi d-kecmen Waɛraben? Ḥaca les coups. Les coups bas. Ḥaca blufi, askiddeb, d ayen neḥfeḍ. D ayen neḥfeḍ. I d-ruḥem ar Ḥmed Aberkan, ad wen-d-mleɣ, a ddin Muḥ, ad wen-d-mleɣ akk, ad wen-d-mleɣ akk amek ara tesseɣlim lMAK. Ishel, mačči alamma leslaḥ, wihin, hélicoptère, akka, Deḥduḥ, fiḥel Deḥduḥ, ulac Deḥduḥ, ulac Beḥbuḥ. Ala Deḥduḥ, la Karim Bubu, la Karim Tabu. Ulac, fiḥel. Kunwi xelṣet Karim Tabu, xelṣet Karim Bubu, xelṣet wihin, xelṣet wihin, Deḥduḥ, Buḥbuḥ. Acu daɣ ad tcennum daɣ? Ẓer acu ad tcennum. Kini agent DRS n ṣṣeḥ. Kini ssneɣ, ḥerceɣ, kini ẓer ay d-tefka l'idée, ay d-tefka l'idée, yemma-k ad k-tini kečč mačči d mmi. Nekk ḥerceɣ, ad k-id-xezzer, ad k-tini mačči d keččini i d Ḥmed Aberkan, mačči d mmi keččini. Ay d-tefka les idées, nekkini ḥerceɣ, ssneɣ. Intelligent, intelligent. La Jean, Jean. Mačči Jean. Jean! Ça va? Eh, rusé. Mačči rusé, ouais. Rusé. Rusé. Voilà. Aha nessneḍ ziɣen takit. Ḥerceɣ d uccen, kini. Akked Mḥend uccen. Ad k-d-fkeɣ les idées, mačči d lMAK kan ad tesseɣliḍ. L'Israël ad s-tqelbeḍ. Dadda-k Ḥmed Aberkan. Awa, tḥercem ara, ala. Leslaḥ, Deḥduḥ, rebɛa les clashs i ṭṭabla, umbeɛd fi منطقة الجزائر. Rebɛa les clashs kan i ilaqen i منطقة الجزائر. Amek 2 millions de kilomètres, 4, 2 millions de kilomètres, rebɛa les clashs. Acu yerna le problème? D acu tesɛam? D acu lluzin-agi? Xaṭ d kunwi i iceggɛen asatellit-nni ass n yiḍelli. Ah oui, kunwi i iceggɛen asatellit-nni. Ah, donc tugadem ad nesṭerḍeq, ah, tesṭerḍeq lMAK. Alamma twalaḍ Ferḥat yeffeɣ daxel les ordures s lklac. A lḥif, a lḥif, a lḥif. Ama twalaḍ Ḥmed Aberkan s ccer. Aḥeqqa a Deḥduḥ, a Deḥduḥ. A sɛiɣ ccer ad k-tzenzeɣ. Ad k-zenzeɣ ccer. Ad k-zenzeɣ, zenz-it i lMAK. Sɛiɣ ccer, ah. Ur yelḥa ara, réparer-it. Ur yesɛi ara canon. Xdem-as canon. Xdem-as fusil de chasse, neɣ anda ẓriɣ akin. Aḥeqq Rebbi, ay atmaten. Ala ddin n Rebbi wala Leqbayel, akit, akit. Aql-aken-id ara d-ttawin lweqt yis-wen. Ara d-ttawin lweqt, agad Rebbi. A Ferḥat, c'est la Kabylie. Ferḥat, c'est pas la personne. Ferḥat, c'est pas une personne. Ferḥat, c'est la Kabylie. Le MAK, c'est la Kabylie. Le MAK, ma d-iniɣ le MAK, nekk icebbeḥ Rebbi ma d-iniɣ awal-agi, le MAK, ccɣel am akkenni d aɛdawen n tudert. Ala, aɛdawen n tudert d nutni. Le MAK, au contraire, d aḥbib n tudert. Le MAK d l'oxygène la Kabylie. Ah, d l'oxygène la Kabylie. Ah, drus i nɣan ɛni wigi, ad d-isnu. Acu, le MAK? Ḥqer, ma yesɛuḍ le MAK, ixdem axeṣṣar le MAK, ẓriḍ? Ayhud, ẓriḍ, yettiri iḍelli le MAK, ṣḥab-agi le MAK, awa, ṣḥab-agi le MAK, awa, cwiya-ten kan. Ad ttirin iḍelli, ẓriḍ, lluzin-nni, winat, n ddwa. Il n'est pas ǧerraḥ. Sserɣen-tt akk ṣḥab n Mac-agi. Wallah, ma ilaq fell-awen, a ṣḥab n Mac. Lluzin-nni n Renault yellan di Lmuradiya, yesṭerḍeq-itt d Mac. Lluzin-nni Volkswagen yellan di Ḥidra, d Lmac i tt-yesṭerḍeq. Ayen a Lmac, acu, ǧǧet-aɣ tranquille, tefkam-aɣ axeṣṣar. Rǧut, la yiwet lḥaǧa diɣen takita. Lluzin-nni les pneus Michelin. Michelin. D Lmac i tt-iɣelqen. Tin akken iččumar. Kul dqiqa texsent tmacinin bac Allahu akbar. Dɣa yeɣleq ikuli. Ixdem-d yiwen le pneu par jour. Ur d-as ad ixelleṣ ixeddamen, ixelleṣ trisiti neɣ aman. Dɣa tekfa, iɣleq lluzin-nni les pneus. Awa d Lmac i tt-iɣelqen tinna. Même Ḥidra, i Bac Ǧerraḥ, i Lḥerrac, akk lluzinat-nni-nwen, iɣleq-itent akk Ferḥat. Ṣḥab-agi Lmac, ah? Awa, ṣḥab Lmac kunwi, ah? Asṭerḍeq n les poubelles. Aṣḥab Lmac sṭerḍeq n les poubelles. Ḥaca d acu tesɛam a ddin Ṛebbi, ḥaca les ordures, ḥaca les poubelles. D ayen tesɛam. Ulac, ulac, ulac acu ara tesṭerḍeq. Ma ad tebɣuḍ ad txedmeḍ ala attentat, ulac. Acu ara tenɣeḍ, anwa? Ad tenɣeḍ Tebboune, ad teffɣen 20 Itebbunen. Acu ad tenɣeḍ? Acu? I lqum am winna neɣ i ten-ɛqim, kif kif, mḥut neɣ ǧǧit, wallah ar kif kif. Aḥlil, aḥlil. Alors, tura, ma tebɣam diɣ ad wen-d-fkeɣ d'autres pistes, ad tesseɣlim Lmac, y a pas de souci, je suis là, kini ssneɣ. Bɣam ad wen-d-fkeɣ les idées-nni n warrac n 15 n sna, am tagi leslaḥ-agi n warrac n 15 n sna. Bɣam ad wen-d-fkeɣ les idées n 25 ans, bɣam ad wen-d-fkeɣ les idées n 40 ans, bɣam ad wen-d-fkeɣ les idées n 60 ans et plus. Lmac ad wen-t-sseɣliɣ. Y a pas de souci. Je suis de la DRS. Acḥal ayagi tura agent de la DRS, sɛiɣ l'expérience. Voilà, ssneɣ. Aḥqer. Tanemmirt a ḥuddu ḥunnu fell-awen. Aẓriḍ, vive la JSK meqqar terbeḥ. Ah? Vive Leqbayel anda ma llan. Tanemmirt a ḥuddu ḥunnu fell-awen. J'espère que neḍsa-d ciṭuḥ. Ulamma d taḍsa gar-aneɣ, mais maɛlic. Ad neḍs. Ilha, ilha taḍsa. Kuni d iḥbiben n tudert, mačči d iɛdawen n tudert. Tanemmirt.